Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Dewraa. Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Em là xin một thằng rồi xin hút cầm hút. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Đây à. Birthday to you. Em không con à? Muốn cười không? Đây suy nghĩ hẳn, đây không thích cái gì. Wow, mà xinh ghê. Xinh ghê. Thế, nâng quay được rồi. Quay bây à. Quay bữa. Xin ghê. Xin quay. Quay bữa đi đó. Baru yang sama ada gitu baik semua. Baru. Mama tadi. Mama bio. Wow. Love you. God bless you. Wow, over ạ. Party thumbs up không? Thumbs up party. Wow, Hawaii. Masih Shui happy birthday to Michi Dagi Shui Dadi Tabalai Guru Siwa. Shui Dadi apa nih? Kita dulu. Sini. Makanya mau pergi saya pergi ni, alam ni mungkin pergi sini tak pergi. Apa yang kena tahu dre, yang paksa nak tahu dre, atau deh fotin nak budi, yang koi sesilen ni, kalau budi tu saya sih jamin ada ni bawa, atau nasi na suya semua kena waslis dah deh cida mai keksis mai teroga, koi nunda itu baru sabsan kerja sini, mai amla wish bibir mo, suya dah maksa. Happy second birthday to you. Sudah apa sih?
ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯔꯤꯌꯥꯅꯤ ꯁꯨꯒ ꯕꯥꯔꯗꯦꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯕꯔꯊꯗꯦꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯜ ꯗ꯭ꯔꯤꯡꯛꯒ ꯀꯦꯛꯁꯤꯒ ꯆꯥꯔ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣꯁꯦ ꯁꯤ ꯀꯣꯠꯂꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯥ ꯗ꯭ꯌꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯠꯂꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯛꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯠꯇꯔꯛꯀꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯨꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯊꯨꯝꯕꯁꯦ ꯉꯥꯈꯣ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗ ꯍꯥꯞꯄꯁꯤꯔ ꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯥꯃꯁꯨ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯕꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯁꯨꯝ ꯎꯠꯂꯛꯀꯦ ꯏꯅꯦ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯂꯩꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯃꯅꯥ ꯉꯥꯡꯁꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣꯔꯤꯀꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯪꯉꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯪꯉꯦ ꯇꯧꯋꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯨꯟꯗꯣꯛꯀ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯅꯦꯌꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯃꯊꯦꯜ ꯉꯥ ꯑꯇꯩ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯩ ꯉꯧꯊꯣꯛꯑ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯁꯨꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯕꯦꯁꯣꯟꯁꯤꯃ ꯈꯔ ꯉꯧꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯤꯌꯦ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯎꯇꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯪꯒꯜꯅꯦ ꯇꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯔꯤ ꯀꯣ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯥꯕꯅꯦ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯤꯡꯀꯣꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯝ ꯁꯥꯏꯗꯇꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣই ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯆꯥꯔꯦꯁꯦ ꯗ꯭ꯌꯨꯔꯥꯒꯤ ꯍꯦꯄꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯉꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯍꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯁꯤꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯕꯤꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯍꯥꯞꯇꯕꯤ ꯑꯣꯟꯂꯤ ꯃꯆꯨ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯉꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ स्नैक्स चानबा चना तावरे चना पामजबी इमा इचौबीगा येन चादबगी थोंगे नंसनगरदोइमा टू बी कंटिन्यू को अगांगी डोनट लेरे चॉकलेट रोज लेरे थोइदिंगनी बेसोनी सिंजुगी सिंजू तौनबको अवाथबीगा कॉम्प्रेका लेरे अदना कोबीगा लफू थरोगा सिंजूगीने गाड़ी खर मोर हापनी लेरी गुजिया के हापनी उसोई उठी तौरेना गाड़ी गांगोब लेरे मरोई थाक्ट्री मरोई कौन थाके पानी रोम लेरे मरोई चांथो थमे हरें थाकना Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. You know what? Masuk cek. Mama kita udah biar kau. Masuk cek. Happy birthday. Leila, agak juga. Oh, isi taruh. Isi taruh. Ayo suruh bisa.
예, 많은 걸 모르겠다, 이 모양이야. 네, 또. 세수제? 끝이요? 아, Jadi ini dia orang lihat orang balik ada kita. Jadi ini kita. 아, 응.